Subscribe channel Persian Lombok untuk mendapatkan pertandingan seputar Persian setiap hari. Cocok aja dulu ke tarik.